Breaking news, puthot arloso alam keklangthu. Dolamara Police Station kaparlo Sarthe Terang arong amekar Samuel Ingti achor Veronica Tissopi inut police sai klembang Pranab Das pen sai langno keklemji aphan kabor-i un ahut rong ari osomar atum thekdun longsi aphi Dolamara rong ari osomar atum nepdun. Aphi thu Dolamara Police mate Dolamara Thana Police atum nanglesi Pranab Das aphan chepari dengponthu. Lapen penang an chingvai chingsai padosi Dolamara OC lapen te ari sangho atum apenan Samuel Ingti aphan hodailo. Sitame Veronica Tissopi abang sai langno keklem arjiding olo pu rong asor hokponsi alangliphan rong pen masi chakchelo pusi rong asor GB, SGB, VDP atum chethanpon. Puthot breaking news, puthot arloso alam keklangthu. Dolamara Police Station kaparlo Sarthe Terang arong amekar Samuel Ingti achor Veronica Tissopi inut police sai klembang Pranab Das pen sai langno kecheklemji aphan kabor-i un ahut rong ari osomar atum thekdun longloksi aphi chingvai chingsai asai padopon. Dolamara Thana pen police atum nanglesi Pranab Das aphan chepari dengponthu. Lapen penang an chingvai chingsai padosi aphi Dolamara OC lapen te ari sangho atum apenan Samuel Ingti aphan hodailo. Sitame Veronica Tissopi sai langno keklem arjiding olo pu ajok rong pen masi chakchelo pusi GB, SGB, VDP atum pherangke aphan than pachinipon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Si nangli men abang chethan-ikji ba? Neli men ke Hongson Terang, neli rong asar. Dak nangli rong amen abang ke? Sarthe Terang lo. Tangte la nangli rong along lapuson kehingno ahuni dokoklo, tangte laso aputhak nangli pisi puji? Laso aputhak ke nelitum la kadokave chingvai chingsai ponsi la non abang ke abatai ta dolo. La inut inut asopi aphan ke nelitum ke rong pen ke chakchelo. Chakchelo ke dei. Chakchelo. Apinan amen ke koson ne? Samuel Kathar. Arloso amen abang ke? Rovinika Tissopi. Alangli pine government along ason asai keklem lapuson do ma? ASHA akam si klem. ASHA akam si klem ke dei. Alangli lapuson nepon longche ke, alangli ongdung arni ta lason kehingno dak kachoklem lapuson nangli chinidun ma? Chini. La abatai batai lo, netum kangsai. Sitame kadokave ta nangsamdunri titi. Si non nanglitum reporter ta dolo jo, hala ilitum angleng. Lapen nelitum ke phora pera atum lo. Nelitum ha kechok ketheng dah. Rong asar aphan ta Chokihola asor la. Alangli chikle, Veronica chikle, nelitum aphan nangchok tekang lo. Nelitum banghini aphan. Lasi non abang ke laso lo, arloso aphan nangtum, nangli rong abang ke biponpelo pusi nang. Bipelo, lake. Oh. Ahok pen lo, lake. Ta, ta. Sorry, lake neli mekar pen anta chedon sar.